Dvanaest. Tolv. Pića. Drikke. Ja pijem čaj. Jeg drikker te. Ja pijem kavu. Jeg drikker kaffe. Ja pijem mineralnu vodu. Jeg drikker vann. Piješ li čaj s limunom? Drikker du te med citron? Piješ li kavu sa šećerom? Drikker du kaffe med sukker? Piješ li vodu s ledom? Drikker du vann med is? Ovdje je tulum. Her det fest. Ljudi piju pjenušac. Folk drikker muserende vin. Ljudi piju vino i pivo. Folk drikker vin og øl. Piješ li alkohol? Drikker du alkohol? Piješ li whisky? Drikker du whisky? Piješ li kolu s rumom? Drikker du cola med rom? Ne volim pjenušac. Jeg liker ikke muserende vin. Ne volim vino. Jeg liker ikke vin. Ne volim pivo. Jeg liker ikke øl. Beba voli mlijeko. Babyen liker melk. Dijete voli kakao i sok od jabuke. Barnet liker kakao og eplejuice. Gospođa voli sok od naranče i grejpa. Kvinnen liker appelsinjuice og grapefruktjuice.